Opo. Makasulod na ako. Let me see. Okay na naman, kaya ka naman. Dry skin po. Ilang years pa to, sir, walang pedicure? 1 year, last year. Last. 2019 ang last mo, di ba? 2020. Bukas mo na lang, sir, basain yung paa mo, ha? Bukas mo lang po basain. Malala din yung dry skin mo.